Ngasigi wari asidi nga phaba mihoi ani wari ni mihoi anina samudrada hi tongduna nga phaba chalami aduga hi adu samudragi mayaida mangkirami adudagi moigi marup mapang imung manung amadi thabak tauminaramba mihoi singna makoi ani bu sigre haina launarami adubu hairiba nga phaba mihoi adu numit chamri ga kunthani pan haibadi tha 13 gi matungda hingduna laklammi adubu mana halakpa matam aduda mi hatpagi case ama palamki aduga police na wahang pahong torongki nangna samudra adudagi matau karamna hinglakpano aduga nangi namanaba aduna kadaida chatkhre haina hanglammi aduda hariba nga phaba nupa aduna hairepa wadu tabada yamna angakpa ama oiki maram asidagi magi maming asi world record pau chanki mayamna hangniba wafamdi hairiba chawkraba samudra aduda matau karamna chada thaktana numit chamariga kuntranipan haibadi tha 13 hinglamni bano haibasini ngasisu hoi entertainment youtube channel mayamgi damakta asengma thokiba thodok amagi wari puduna lakjari wari asi tahanjaba matamda soiki lankiba kaya ama yawrabasu tabiriba singna ngakpiu haijari aduga channel asina mayamgi damakta giveaway ma thamjari hairiba giveaway asi makada pijariba link aduda changduna saruk yabiyo hairiba nupa asi mexico gi apikpa khungang amada laiba nupa amani mahaki chahi asi 13 suraba misak amani aduga mahaki profession asina nga phaba ngami amani 17 November 2012 ta Jos Albarika amadi magi mamanaba amaga samudrada nga phaba hi tongduna chalammi makhoi anina asumna khanarami pung kunthra leiraga nga pharaba matung yumda halaksi haina hainarami aduna makhoi anina chana thaknaba kharadi purami adubu makhoi gi hi asigi asangba asi feet 3 ni aduga hi adu motor haibadi hi adugi engine ama pali aduga hi aduda apikpa refrigerator amasu yaurami hi aduna pikpana maram oiraga makhoina puriba chanaba adu noma khaki purami Josna khanbada awaba ma oirami maramdi matau karamna tha 13 asi karisu chadana karamna hingani samudra mayai aduda makoina nga phaba chaliba samudra asi Pacific Ocean dani Pacific Ocean asi 165 million square kilometer park chawi aikhoina leiriba prithvi asigi haibadi kangphalgi sarukdagi su Pacific Ocean gi park chawa asina heli maram asina Pacific Ocean asida mi ama mangkiba haibasi aduga madubu phangnaba thiba haibasi oithoktabani makoina nga phaba lakliba asi makoigi Mexico lam asidagi 120 kilometer lapna lakpani makoina lang hundana nga phaba horamki tanja aduda ngahak leibaga akan manung lai nungsit ama laklamki adudagi makoina thawai hingnaba haiduna lang adubu hundoklamlaga kangphal lomda hi adukana thawgalami makhoi anina leptana kangphal lomda hi adu pung taruk changna tharuklami adubu kangphal yogadaba kilometer 10 mukta ngairabani moina yengmada moigi khul adu uba phanglabani makoina nonglai nungsit adudagidi mang thaduna laklabani adubu makhoigi laibak thiba haiduni hi adugi engine adu kangphal yoramdaida yaraklamde engine gi hi oibana maram oiraga nau su yaramde aduga hi adubu control tongnaba cell su yaramde makhoigi maphamda radio set amakhakti yaurami makhoigi radio set aduda makhoigi boss aduda pau phaunaba honaki adubu makhoigi boss ki reply lakpa ngaibada makhoigi radio set adusu battery loiramki Jos amadi magi mamanaba makhoi anina kanamataga pau phaunaba ngamlamde aduga makha taba khudong thiba kari amuk lakani haiba khangba natte asumna nonglei nungsit amuk laktuna makhoigi hi adubu samudragi mayai romda amuk puramki makhoi anigi hi adu nonglei nungsitna puraklaba matungda tamna tamna makhoigi kangphaldu lapthokpadagi makhoigi khungang adusu uba phangkhidre asumna makhoina thengnariba awaba asi numit mangani parami yungi miyoi singna moigi bosta Jos amadi magi mamanaba makhoi anibu thinaba hairami makhoigi bosna nga phaba ngami khara team semduna makhoi anibu thinaba samudrada tharami moina thirakliba matam asi khara thengibana thiba khara wana tholamki Jos amadi magi mamanaba makhoi anidi kangphaldagi kilometer 150 lapkhrabani makhoi anigi akoibada kariguma posak amada uba phangkide pak chauraba samudragi ising khak natana makhoigi hi adu khak natana atopa hi amadi miyoi kana amata ukide hi asi yamna pikpana makhoigi akoibada hi laklabasu makhoigi hi adu hek ubadi oiroi hairiba asi makhoi anina khanglamki
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯒꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯀꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯒ ꯊꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯦꯜꯂꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ 4 ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯣꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯁꯤꯐꯤꯛ ꯑꯣꯁꯤꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯄꯨꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯥ 3-4 ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ6 ꯑꯁꯤ ꯊꯥ 6 ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯁꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯖꯣꯁꯅ ꯍꯤꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯁꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯖꯣꯁꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞꯀꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯃꯈꯣꯜꯅꯁꯨ ꯖꯣꯁꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯒꯣ ꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯖꯣꯁꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ 9 ꯁꯨꯔꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 9,000 ꯂꯥꯞꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯟꯗꯔꯋꯦꯌꯔ ꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ 30 ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ 2014 ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯖꯣꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥ 14ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ꯫ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯍꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯚꯤ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯁꯅ ꯈꯜꯂꯝꯈꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯚꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯁꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥ 14ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯁꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯆ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯁꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 139ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯔꯁꯦꯜ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯒꯤ ꯔꯤꯃꯣꯠ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯦꯕꯣꯟ ꯑꯦꯇꯣꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯖꯣꯁꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 11,000 ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯂꯤꯄꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 5,000 ꯂꯥꯞꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯖꯣꯁꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ 14ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫
ꯖꯣꯁꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯅꯤꯃꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯁꯅ 438 Days ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ 14ꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥ-ꯊꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇ ꯃꯇꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯆꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯤꯐ ꯑꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯛꯀꯤ ꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯤꯐ ꯑꯋꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯂꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫